KBC mu na Kyit Hkai Online TV kaw na Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Mungga ga baw hku na gaw, grau kaba ai amu hta sadi dung nga ga. Chyum laika gaw, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 14 bai na kaji 12, nanhte ngai hpe kaja wa teng teng tsun made ga, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu lu galaw na rai nga ai. Kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai. Grau kaba ai amu ngu ai hta, grau ai ngu ai gaw, shingdaw hkat ai hte shadawn hkat ai lam hta lang ai ga langai mung re. Chyum laika hta e Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 18 kaji 11 hta, Mawshe gaw, Karai Kasang gaw Hpara ni mahkra hta grau kaba ai wa re. Hpa majaw ngu ai shaloi e, Egutu mung kaw mayam yam nga ai ten hta, Karai Kasang a galaw ai amu magam ni gaw, Egutu hpara ni hta grau ai hku na galaw ai lam, bai na, mayam kaw na lawt pru wa ai shaloi e, Egutu hpyen laba kaba shachyut ai shaloi e, hpyen laba kaba hpe e Karai Kasang gaw nawng hta e yawng hpe e lup si mat ai, shing re amu ni hpe galaw ai hpe yu nna, Karai Kasang gaw hpara ni hta grau kaba ai wa re, ngu nna Chyum mungga hta tsun da nga ai hku re. Dai hte maren, Shawlumon hkawhkam gaw, Karai Kasang gaw hpara ni hta grau kaba nga ai re majaw gaw, shi a matu ngai galaw ai amu mung grau kaba na ra ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe grau kaba ai hku nna, anhte a kamsham hkap la ai lam a marang e, Karai Kasang hte seng ai amu bungli hpe anhte gaw grai yawm ai hku, kaji ai hku nna n mai galaw ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe yawng mayawng hta grau kaba ai ngu nna anhte hkap la kamsham ai a marang e, Karai Kasang hte seng ai lam mahkra hpe anhte myit sa wa ai lam, galaw gun bai sa wa ai lam, daw jau sa wa ai lam mahkra gaw grau ai hku nna, shayawm ai kaji ai hku n mai myit ai, kaba ai hku myit na galaw sa wa ra ai lam hpe mu mada nga ai hku re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte dai hku Karai Kasang hpe myit nna, magam bungli hpe shachyen shaja sa wa a marang e, Karai Kasang gaw anhte hpe grau kaba ai amyu bai shatai na, nga na dai ni mungga hta anhte hpe e sadi jaw da ai lam, anhte hpe e mungga jaw da ai lam hpe mu mada lu ai. Bai na lam langai mi gaw, grau kaba ai ngu gaw, maden jat wa ai hpe tsun mayu ai lam re. Kasa laika daw ba 1 kaji 8 hta e, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga gaw Yerusalem mare kaw na Yuda mung ting, bai na Samari mung hte lamu ga prat dum hkra ngu nna, kabu gara shiga gaw sharang mi kaw sha nan taw nga ai n re sha, law law maden jat wa ai lam hpe mu mada lu ai. Yerusalem kaw na Samari, Yuda htaw lamu ga prat dum hkra, kasa Pawlu a ten hta mung, shi mungdan langai hte langai hta maden jat wa ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung, dai ni anhte mungdan kata kaw sha n re ai sha, dai ni anhte OKBC ngu ai, KBC USA ngu ai, dai ni Asha ginwang ngu ai, anhte a gaiwang gaw kanu mungdan kaw sha n re ai sha, dai ni anhte gaw maden jat ai de sa wa nga ai. Dai majaw, ndai gaw KBC a grau kaba ai magam bungli hta sadi dung let, myit maju jung let galaw ai a marang e, shingwang gaiwang maden jat wa ai lam rai nga ai. Lam langai mi gaw hpa baw re a ta ngu, grau kaba ai ngu gaw, hti hkum law wa ai hpe tsun ai lam re. Kasa laika daw kaba 2 kaji 41 hta, Petru a hkaw tsun sakse hkam ai a marang e, lani mi hta kamsham wa ai masha 3000 jat wa ai. 3000 ngu gaw hti hkum hpe tsun ai. Bai na, Madu Yesu Hkristu gaw masha 5000 hpe lusha jaw sha ai. Ndai gaw hti hkum rai nga ai hku re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw gaw dai ni na ten hta hti hkum yawm wa ai de n mai ai. Anhte a grau kaba ai ngu gaw, hti hkum jat wa ai de sa wa ra ai. Ginwang 15 kaw na ginwang 16, ginwang 17 de dai ni anhte rai wa saga ai lam gaw, dai ni ndai gaw hti hkum jat wa ai lam hpe anhte mu mada nga ai, ndai gaw jat wa ai lam hpe htawng madun ai lam re. Dai majaw dai ni, buga nawku hpung ngu ai, hkalup makam hkringhtawng ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu galaw lai wa sai magam bungli hpe hkringhtawng shachyaw ai lam rai nga, ndai gaw wenyi hte hkumhkrang myit masin yawng lawm ai re majaw gaw, hkum dingnum sasana ngu ai hte maren, anhte gaw lam shagu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ji woi ji wa ni a sasana shingran lahkam hta dai ni anhte sa wa nga ga ai hku re. Dai ni anhte Chyum laika hta e, Mahte laika daw kaba 11 kaji 2 hte 6 kaw hti yu ai shaloi e, myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san pra lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai. Ndai Chyum mungga gaw, hkalup sara htawng hta sharen tawn da hkrum ai ten hta, Madu Yesu Hkristu galaw dat ai magam amu bungli hpe na dat ai majaw, shi a sape lahkawng hpe Yesu Hkristu hpang de shangun dat ai. Ga san lahkawng sa san shangun ai. Langai gaw, nang gaw bai du sa, du sa na ra ai wa rai ni? Shing rai anhte kaga hpe naw la ra na rai ni? Madu Yesu Hkristu gaw shi kadai re hpe n tsun ai. Na mana hte mu mamu hte maren wa tsun dan mu, nga na Yawhan a sape ni hpe bai nhtang tsun dat ai. Ni anhte na ai hte mu ai ngu ai ndai gaw sakse re. Madu Yesu Hkristu bai jaw dat ai shiga gaw ngai kadai re ngu ai hta, bungli shiga hpe jaw dat ai. Ndai bungli shiga gaw awng dang ai bungli shiga re. Dai majaw Yesu Hkristu jaw dat ai bungli shiga gaw myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai. Dai ni anhte wenyi hta myi kyaw nga ai, mung masa hta myi kyaw nga ai, hpaji hta myi kyaw nga ai, machye machyang hta myi kyaw nga ai, ning re kaw nna dai ni shalawt dat ai lam, amu bungli dai ni anhte galaw ra nga ai. Lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai. Dai ni anhte shawng lam de anhte hpe n shadu lu ai, anhte hpe dut dang shangun ai lam hpa baw rai nga ai kun? Dai ni shingre ni mahkra hte seng ai lam hpe anhte galaw ra ai. Manggang kap ai ni san pra lu ma ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, wenyi manggam, gumhkrang manggam, myit masin manggam, amyu myu rai anhte hpe e kanung kau shangun ai, kachyung kau shangun ai, rawt galu kaba wa ai lam hpe dut dang shangun ai lam mahkra hpe san pra hkra dai ni anhte yeng seng kau ra ai bungli galaw ra ai. Na lahpang ai ni na lu ma ai. Dai ni anhte myi di na hpang rai nna, hpa mung n mai na mat hkra, hkum pat shingdang ai kaw na dai ni anhte lawt lu. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu galaw ai magam bungli hkringhtawng gaw, hkalup makam a magam hkringhtawng rai nga ai hte maren, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw mung, ndai magam bungli hkringhtawng hpe shachyaw na sa wa re majaw, dai ni anhte amyu sha ni yawng gaw lam shagu hta kaba rawt wa ai, lawt lu ai de woi sa wa ai magam bungli rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, ndai magam bungli hpe galaw lu na wa gaw, kamsham ai myit hta rai ra ai. Dai majaw ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Dai ni anhte hpe galaw lu na lam gaw, hkum dingnum rawng hpe shalawt dat lu ai, Madu Yesu Hkristu galaw lai wa sai magam bungli hkringhtawng hpe anhte galaw sa wa na lam rai nga ai. Rai tim, ahkyak dik ai lam gaw makam masham rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 4 13 hta, anhte nga manga hte gaw makam masham a myit hkrum na lam hta, dai majaw dai ni anhte amu kaba grau kaba ai magam bungli hpe galaw lu na makam masham hpe gara kaw na lu la na ta? Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang ai lam kaw na lu la ra ai. Ntsa lam sha chye ai n re ai sha, kata lam kanawn mazum hkau chyap ai a marang e lu la ai makam masham hte anhte yawng jawm kahkyin nna, ndai kaw sadi dung maju jung nna, grau kaba ai magam bungli hpe anhte galaw sa wa lu na rai ga ai. Dai re majaw, dai ni nu wa hpung masha ni yawng mung, grau kaba ai magam bungli rai nga ai Hkristu galaw magam bungli hpe hkringhtawng shachyaw lu na gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam, ndai makam masham hpe shadu dat ai Hkristu hpe chye chyang ai lam hpunda hta dep nna, grau kaba ai magam bungli hta sadi dung nna e, grau na maju jung nna, galaw gun hpai ap nawng daw jau sa wa ga, ngu na ndai mungga hte htawn tsun len shaden dat ngai re law, grai chyeju kaba sai.